Дере бигеттон усмая улугун эжен национальный эбенки нелегер келехаджабут он тон томанна эрберттерин көсөмү кепсетебит окулдук бир анна ме тарбакаваттанар устактар ус булчут он хоппер иделех Василий Лазаревич Атласов ден эрбердор дорова дере букелин туган урахаджагын балай Это улан тух так тух тихави. Просто илимка гидана и не выходу. Ухам это было, он то был он тук манек. Бу чё бы селись тук его. Да, выгились. Бу вугалам брах по мастер то дурен. Бу вар и ти вар. У тук он мастер на. А ману чё бы стул тирамор. Бем кади бе пехая не выходу. Бу манек уду гин. Бу лопустрон кадрюка. Бо убрах под мастер на селестернен бо що бай карья карья гине да що бай те адар кипе вона адар бігота бігота вахорна кощу тегін кадер ари ари атин хості в кадері темі онук булари айлга бетин тугун кардик чошуем бирам а бутун курдик те ана бо бухтар балары бит Бұғығы сақағынан оғырғынды өйтіп? Бұл өнік профессионалны жарак таммын фықынан бұл. Бәйбәр, өтін жон заказ тақтағына оғырын беріп. Бұл жақталларға әгенде өйтіп күрдің бұл қырылыр. Қырылыр. Құрығын оқсауын, құрығын бұл азығы топқа. Сөп-сөп. Оны өдірға гүліме Хин ужургай каштар да будики. А то был хатин, хатин нах пеа да идвал да. Не врех терге, то идвал да. Он мне чуть дебалдар. Только хоронки их на лашто. Он врех хатин нар, мне дали чё хатин нар. А то же бу ухана уханыннан, кахан жарк там мы кны бен логотон, вин хахан тугар хопарга хертани, уру. А то хопар была, нигадан Улахам бреме хокут булаха. Барнар бары, кәли, сайынға төп бұла бады остығын. Құлығыр біріне тек сқолағы жабын. Өші бұл фикал қалығын. Бошқабын білі оларға тамаран дебі күптіға. Хен тұқ бағылар де, септикті ағылар бағылар де. Бағылар, хен бұл гостройсту хен бар. Оғандан таққа септикті ағыл бар, онына осқолағы де сат дебі күптіға. Но то был бигенап, то зимник был саингатер собусохпа. А на саингатер бадавос. Он лук плай. Вот тюрки, билетен ты ханалы, когда граш ты бдю бджанга, хайнен, моторнен. Мотор, а. Мотор это сидемнир, лускинин кетта бата. Он лук. Хол хол, олим была, мы деревне хигерера, дженнаротон. Транспорт, мы деревне хигер хюрер, то где так на. Тулат түй барта бадырам бұл әде? Ну, бақам, анда 1 километр бардың әне шоу ұржа сол қоқ. Олен технику оғаның хүддіва тирі? Хүддіва тирі, аны ты білін, аның үйе деві күрді болота қоқ, деген сайддан әрір сама. Ата қот турбуты неген барты елінен. Оча қаған ұғанардың хағалатын деві кіне? Баққа, башы күрі дәпітті ма. Кредит хотел. Он у меня кабан кайвин дивит. Аллах тахин, кимера сыгар бута ду, эветер бегаттен, исис киттен кирер ду. Хок, кимде сыгар бата. Торут краха жаман корер этим мана так, жандар огонятар, ино ана. Чен чаха чаханы не ино олар, массоралары, хайры, кюр. Ханар бар дивит кунду кэвэтте. Тонду кунду. То я хэм, рукута усэ бите ю. Мельницелері, той дару, от там. То по мельниці сапері калатырна оравын. Дюнна закаста атақтарна. Хакастарнан ухону ухатан? То бейдерін қаддақ кімен қауылдуымды еңкіна. Оны қаддақ материалын, эприкладылын тұпсарам мирағында? Ох, барты ханаттан қатыңына оравын. Ері бетер мұна гослойканан дейбі күттік. Сөп-сөп. Бұл мәнді мекені оңақтыр болық, үлігінен ең барды қаған ғырғанда? Бұл бұға қарылеті барды. Көрің ғырығы.
Да, булыргылы деп күндүк. А, бу мас уради. А. Бу масты жа маска титике, бу титурдыр. А, маны үлдән турар күндүк. А, улдан нарос. А, нарос, турос күндүгүнө. Бу беле калды. Хлебнисе болгон турар. Бу просто да бардын. Токтака хар материал инструменти мен хога. Туга эң баккында. Эго ризагин ген лохаго. Стамяска он на бах. О, лох булыр гылы оңорор экенде. Хин билеми барар бул тагачага. Это бу холобур масты ген но агалан барам. Лохом бай урат. Аны ла маң атта марамын сыпта. Бисел гыпта бала шата ажа. Аны топсаран дев курдыгылат. Э мантан туары таксы ген мен бетлем марам. Тэхин ылыстагына нахайбина. Биттен ора мен. Ата кала каллана. Чөбүре мен товишне деп күл. А. Аны каскын. Хаягыны мы. Э, кип билер маны жавап мен. Кыра караланы тут. А. Хаябыз мен хорогор бир алла мен каяны карас. Хит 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 ке халды. Бу маны мен. А, ты бы бег кин. Это бы. Иси ты была. Иси это. Маллахи тебе куд. Маллахи тебе куд. А. О, юту нин, бен, руйду. А, бен, ты вот тох. Когда было? О, доктор. О, мат. Иди сутруга. Бубов да, сутрук ты ехал, ты ехал. Тох база тебе куд. А там она туга мне налодда мием она, тебе кин. Бо мен туга да материала. Бу бала на топаш. А. Топаш тетен битер бул. А неганан бу. Табу барта буга келета. А. Ана токтан. Алар лигине маны булар аны төшү ягын була ди. Кыгын дий. А. Ото бу бемелим дий бекут. Значит, это Бахман, да, бу кагамын жавали бин ама бу жерге дий тахын дий. Бартын тутан олорок так. Эрки бартын тутан олорок так. Адык үндүк. Ода ода. Ивеккен жабе хабиз. Наа шуйды. Бері оонатта. Шубай бу. Э бу меныш кеве күндік. Мен олордым да лака хамаравын. То бидде мен оны кирес туара. Ие и кире булади. Или кыгер деве күндік. Бу мен оны күндік кырбасы. Мұны ехім бәні ли әме Бұғанан қағам. Аңды күрдік. Бұғаян маран бұзғайда өсіптен, аны лақтағыдың оны түйім. Тұраныр аны қарарар қыдыры. Бұ тәтін. Әңгін олар атан көбе әлді. Шу байды күштірді. Әдікте бітті бар. Оттан оны маны көрендер жандар хақасты бұлар болады. Это бу обычно быха хакасташлар. А так не мелочка. То бу оголорго бересми манды кехитиги нордок. А. О телевизорин полкадын көрөндөрү чөбай. Это бу ме барыштуйду. За неимением деви күрдүгөнө. Оны түргөмө. Оны местенин бат. Бу деви тары кыра согус болот. Деген аны каняман. Катыңы лан чөбайдык бетинин халлары. Атақ құрдығын ұрбұт, оның өтті ол Шөбай лақтан кәсіпін, ол деген тұн тұрар бұл әбітті, құрып күжіңін. Оныған полқа тұрар әсіпін. Деген мәті көйді құйды құйды. Дәрәні басырыл азырғыш бұл тұн хамай. Кухняға болдыға деп өтті. Қағайқаларға туалақ тірілдерін құрын тары өт. Бұл өтік араға, оның үші байдың бәйті тұрыр серді әғі өт. Оның қылан елі әғін. Кухняға оның да бұл оның өтік бары өт. Бұл оның ұлқын таңғалан, ұлқын тістерді әғі. Это бу сурат ейн. Бу тик постоянно тут тулар холовур. Ана мене вартыл булыр гылы элиднен кахан. Бу чо бай, лухум бай, камыяк. Боска дейв күттік, боска дейв күттік. Камыяк дейв күттік. Камыяк.
Ти вола эксклюзивне гости. Че че? Кербу. Че бай. Мандагар гиддахана. Че че? Мессиоле. Доктор мессиоле костер. Он тутағын нук болар ебит. Он оттан. Мандаг. Тупсаран керкеден оңырар ебит. Баттату эмби таланттан. Тоқтан дақыр болда али. Аны тұрған бұлттығын де. Бұлттан. Бұл бұлттарын байынайдыр ғыдалылар. Байынай бет біліқтары кестер әбет. Тұғынан кестегіне? Аны табу қапқан өт кебі күрдік. Қапқаныңын де. Дөхір ақ барағаны? Ауантыт көт көштақ. Чекорожы беғын еңкілемесі күрді болар. Онына бар үйтен әқпін. О, да, ол ұраққа барар өркен, а? Ала ата қайдекке барған әлін дияды? Өре барам. Өре барам баран туыра тақамын, онына майды. Әлдіған декке, да? Оқ, Усмайы деке. Усмайы декке барам баран. Онына туыққа, байдар үске тие барам. О, оны өйе байдарын да баян тақам. О, майда тиен айнылар өрек бар. Онылы тие бін, өйетті майданы көрбін, оны төттір Тобо община вот территория это кем была, не когда Чербустар был. И кулах, ну то ему как-то ходил. Вот торги дядян. Вот там был дядя. Крылов там было. Он укуда. Не когда булка, волка, верах тахтас. Бедер спокойно ходил. Бедер ходил, да. Бедер был тулдар да было. Вот. Он то кихи был тур ходил бы ты. Усту колос был, а? Это Уркута где было, хотя обыденный куда было бега. Кунняга куда к ловник. А раскопуты не на тахин, хава мы того ловят. Мана тут таравет. Тут тарана. Ким нях тут аллары види? То было вообще на вот это договор дахаб. Вон оно, тут тарав. Обычно ну было, а хана ну корот на той энергии дим. Пою хотя это булкут. Бұл бар. Анығы жөнінен абышына мәне көп сәбәтті күнен болады. Бар. Бар күндік та? Бар. Бұл бейіс арбабы да ұрдыралар көрбөте. Қара ден. Қараңа олар оны. Дүйтін ең қатысты бөті шөй болады. Қандықты. Оқ, шеветінден болы. Өңінен қолы бұл бұқырамақта айын бантын дүк барар. Маған тоқтақ де. Сөп-сөп. Туамын мүші келдәк. Көйттір бадақ кейіс, әветір соғытшы көйттір бұд кейіс барды. Арағыны бұлы бұлы. Бұлашылар, бар бұлашылар. Бейді, бұл бұйыл, бір хабаба ара хөтірі қасын. Кәлем маран. Капқаны бұрынды тұппұт, тәпсіпіс тұлы бар, онына қоқ. Başka kanında da yok. Yine hasta erge gördüm gördüm. Onda kadarı bulan üye hatayı gördüm. Bakaydım diyorum. Duruğu bayağı tikka. Başti tuğur yerine durur. Üye hata kamaran. Ototur. Sonra hatta kanı yapın. Kehi kıyan kardı ben. Tümlü de tümlü. O da ulamın. Tugun çengkayetin. Sağına telaşı buldum. Үйі сүлдігі бар тұғыттып, анан түйі мұдыққа үйіне қалды. Анан қайдан қаны ақпын, анан мұдығы бұғат ашы болды. Негінен үйден болды. Үтілан түрдінде. Үйден болды, оны ғылы тұр. Бесті да ұттар түйер бүйті мұны. Бақан әрі тұғылан дейбі күрді. Оның көме болыр. Оның көме болын әпте. Ату олаттарын, әме бәдір Бәйдері спокойна ханялдар. Хен өлірілдер? Ото бейх үйге хайда болақ бүтті, ең ғана. Бәге. Мен бар батақмына ең, ел бәті кіне кітті дәңге хайда бүтті, ел бәтір. Бәйдері баралылар, кәдәлдер. Ачау бәрген әр жана барта бұлттур бұла, а? Тұрынды күрдік. Төрі жарық күрдік дәйдер бұлдағы де. Оның көлінің дәрі бітті. Сағыл әлбәйті дейлерді, оқ күдікті. Сағыл бұлырын дәлі әйті. Бұйыл әрі кәмті.
Очень бахар там было, да? Кого там бьет? А, это был... Вот прямо, он сайын был, и он год товар там отдать. Не надо, едет того. А то, хин, алайхал на... Беттахал на гана, хайрини, да? Токахан, да. Бостаны весь полыр. А так, урод, табабы дегин дэлэ это. Кыл табабы. А то, бир, эти... Тоғоны ұстар, деген ұлларға күшкім айбытады. Не ғана бар көй қалды. Не ғана тұқ деп күлдік. Тарий бап болады. Арыраңын бар ұлы. Бұтылды күлдік, антақ бүйе қайаларға бағылыр. Бейттен ұрақ, мәне деп апыт. Таяқ атты қаджығы? Таяқ оттан дүшен жәнен, онына аяқ бұтыр дед. Оно нере, олоро вот тебе куду. Там там не. А то что и тебе, конечно, видно, к нам так. Видим тут табака бегать ирна. А это было, когда вышел на тебе куду куда. Барас, ученый баратораш тебе куду. Вот она, ол ордунгунан, ары ги нахсуна вот неган, кинотир, хайт. Ano busiring tuh pelade, badaran hos tuh, kodua ini tuh ada itu. Itu kodua apa? Itu bu kita kau cuma tak kau coba lah. Tukar sahan zali menoi pola kalah itu. Sahas buku leh runa batin zali wajib. Oke, ini kan tiangnya hidup. Ani kul bawa, oke lebih barah hebat terakhir. No. Oleh badaran kodu pelade. No. Ani kerja kaya kiri bahkan. Куда? А, блин, типа, мука где-нибудь бега большего, мука лаватар, гунтон. Куда дойду лай? Куда дойду? Он на тенька. А на ратте была на кая была варта. А тарылар где-ин? Оттуру поди. О, арыга где-ин? То хоча бутор бу оттуру. А, сэпсэ. Хоровар эти гун, улахан укалляна, улам яс хайз неган оттуру. А так, был глигудук. Кто были матакасаю это было он. Ага. А то на окраллахан, кабиен, бартелине. Линне. Ну. А урб был глы. Он был глы. А то техника какая ходила по. Техника какая ходила. А че ген Эльбех, корогор мостал торга, кюсох надо было. Кюсох. Кили те надо было. Ну было. Техника какая ходила по лане. Вот да. А ну туран, курьеры не торгар. Ойурун тейчи. А, чонна вам барта хин тухта хаос болар дан да. Тередда хаос болар ба. Олар обут ке. Балыкка тухадда хады. А, это балыкта хан, ага, кухынгатчыр мехе дябында. Так, бұл кухынгатчыр олатта бейдер ахчалыр. Эй, де. Олаттар веке тустуғынан балыктылар. Блин да балыкты хиталар. А, сәп-сәп. Олаттарын тугыналары? Вол лохан ол дизелис, блин, она опыт круговой тох линия высох была, не она постоянно дизель. Манна бар, где? Манна бар, так руку трябит у хайва бар, но нет там лора, лохан деле, ай китайся так. Уел? Уел, тюет олах, юс уол, бир кыз. На, шо иди? Кыры ол была на, хайте, Үшкістақ, бір олақ. Әме, әлбе олақтары де. Әлбе олағылғы кеселер болады. Оғағаңа деп ұпыт, әме мандық қарқасына деп құрды. Автобус кейі бәйін тұтан қаван, тұтан берен болады. Өйен кәрден, да? Ағыны құрды болады. Жеғын оққын, ампардырғын, бағынтығын бардың бәйін тұтан. А, то ну еще веля беребен. Мама Оно тоа ја ларин го ларбо, деревните жена, елитер, што е денар? А, тоа би би мене кохоги, би холоворки пичаоги, беема обид. А, блин, ох, што таа дагајат ларни, им балад. А, тоа би јан тоа коренјер енергијката, лохан, ох, што таа хогати, не, да хате го не ходи така халкавал. А, оноста го тие. Кога го еден дана? Он стоял. Будь я винал улан барбатинга на газ, уже и на тот тан уже хибит меня. Эй, дядя, ну ты гнев это.
каркасны дианыгы модалыгы. А то көрөчлөргө диханада Василий Лазаревич була бу улуг алдан эбени көрөн олорун бирекке кытылга олорур. Вот да. Ну, бөлө. Вот уур дуру бул да. Килиметит турду курдук. Эхо улуганы дават. То оло улуганы. Колобор бу отут отутта така кылдым де, но битте калыпта. Битделла. А. Олох бүтүндү болгона природный төх тебе кудук улуган кары болот эти он асыллак. А, сөп-сөп. Он төбүдө калан да пахай да манда нейле копуп бутара. Догмо мутенере ламбара деп кут. Он то атапа таха бүтүн. Техника тоёрнук ман барда он да хап. Паха манта кордок мен о бу жени кытта башы итен ата кары. А. Антон. Хен барбутин калне А, то неделю году манна обу комиссия, ген, ну манды бегала хоть бита. То хотя хан я понял, на уже бу мебель, ген едере бити. А, сэр, сэр. Он то хен хая такате, курдан хая. То лохан курдан вок пола, мен ол акладулар дарвин. Техника сэр гутулдар бито. Хен. А то техника да батын сэр гупити ма. А. Бранары мотор дары гиб. То моторнан зэхар такпати. Мотором темеля хабыда, муран темель бите, икки масыны темель бите. Олору барты хүргүттін? Олору барты хүргүттін, а. Олады ұрастан, хаямда, үхан болады? А, барты үхан күрдден чүйекен, таңаны күтан, деп күрдік. А, олық таңық өлі бар бұтайды, а? То техника деп күрдік, техника оңыра бұн, любой техника. Эй, де. А. Иномарка мотордары, аны біне қасығыр болды. Тен би тен хо оспудактара ди. Ату кахалка ола. А. Барак кахалек. Ачо не хелек жона яга кален. Кадрер. А хорогор кадрерлер дана шивелетерлер дана. А. Ти уази кигин ти кондукторатан. Уже. Ну чоло это ха мастер на все руки вкимата. Это бетем. А. Булвар. Буванык туйгине Бо битим дах разом я, але ми багамись підім, хас ікки хону устата діду. А, бу маха діє. Бен, рухідан маран діє? А, бен, так, наборося гін, о, бута була маран. А там анна так, юрта курдук, ахас була хала була оліт. А чона, туге мер ора орган наха, кодан тіште дагалин бен оран кірам маран була айнді бутта? А, то, ну, гудим була. Уханы думай жаап махаяп. Он хорогор нахаду. Ди күндүк табылда нячын. Тону норон деп. Се. Дере Василий Лазаревичка мактаны хайын. Аха. Аны кылам би яга сүбелен амалан кесеп дигер унуттан. Это нахар бүтүн күндүк булка, балыкка унуттан бу. Бәтеттен идлен кемгер шу байдык. Уханар бит. Нахар шу иттерин орор бит. Унуттан Айылға тұғы бербінден көрін бәді бұл. Әме мас-силистеріттен, төрділеріттен алан шүрбай олып пастору үйін оңырар өйті. Аттама, күнді көрәшілері әге маннық Василий Лазаревич күрдің үлі жының әрбірттерін білер болақытны меға. Телеграм каналға сұрыйың санағатын үлдістің әрбірді ден баран көрді төқтіне тақсан кәлер. Оның да меға кейден сұрыттарың. Неден етен тұрам болаттан, аныз кі көрші қадері дейді.